Il laissait pendre ses jambes au-dessus de l'eau. Il regardait passer continuellement sous lui le Chanteclair, avec le bruit pur de ses flots d'argent. Des saules, le long des deux rives, penchaient leurs têtes pâles, enfonçaient leurs images. Au ciel tombait la cendre fine du crépuscule. Et il restait dans ce grand calme, charmé, songeant confusément que le Chanteclair devait être heureux comme lui, à rouler toujours sur les mêmes herbes, au milieu d'un si beau silence. Quand les étoiles brillaient, il rentrait se coucher, avec de la fraîcheur plein la poitrine. D'ailleurs, Julien se donnait d'autres plaisirs. Le jour de congé, il partait à pied, tout seul, heureux d'aller très loin et de revenir rompu de fatigue. Il s'était aussi fait un camarade d'un muet, un ouvrier graveur, au bras duquel il se promenait sur le mille pendant des après-midi entières sans même échanger un signe. D'autres fois, au fond du café des voyageurs, il entamait avec le muet d'interminables parties de dames pleines d'immobilité et de réflexion. Il avait eu un chien écrasé par une voiture, et il lui gardait un si religieux souvenir qu'il ne voulait plus de bêtes chez lui. À la poste, on le plaisantait sur une gamine de 10 ans, une fille en haillons qui vendait, pieds nus, des boîtes d'allumettes, et qui régalait de gros sous sans vouloir emporter sa marchandise. Mais il se fâchait. Il se cachait pour glisser les sous à la petite. Jamais on ne le rencontrerait en compagnie d'une jupe, le soir, au rempart. Les ouvrières de paix, des gaillardes très dégourdies, avaient fini elles-mêmes par le laisser tranquille, en le voyant suffoquer devant elles, prendre leur rire d'encouragement pour des moqueries. Dans la ville, les uns le disaient stupide, d'autres prétendaient qu'il fallait se défier de ces garçons-là, qui sont si doux et qui vivent solitaires. Le paradis de Julien, l'endroit où il respirait à l'aise, c'était sa chambre. Là, seulement, il se croyait à l'abri du monde. Alors, il se redressait, il riait tout seul, et quand il s'apercevait dans la glace, il demeurait surpris de se voir très jeune. La chambre était vaste, il avait installé un grand canapé, une table ronde avec 2 chaises et un fauteuil. Mais il lui restait encore de la place pour marcher. Le lit se perdait au fond d'une immense alcôve. Une petite commode de noyer entre les 2 fenêtres semblait un jouet d'enfant. Il se promenait, s'allongeait, ne s'ennuyait point de lui-même. Jamais il n'écrivait en dehors de son bureau, et la lecture le fatiguait. Comme la vieille dame qui tenait la pension où il mangeait s'obstinait à vouloir faire de son éducation en lui prêtant des romans, il les rapportait sans pouvoir répéter ce qu'il y avait dedans, tant ces histoires compliquées manquaient pour lui de sens commun. Il dessinait un peu, toujours la même tête, une femme de profil, l'air sévère, avec de larges bandeaux et une torsade de perles dans le chignon. Sa seule passion était la musique. Pendant des soirées entières, il jouait de la flûte. C'était là, par-dessus tout, sa grande récréation. Julien avait appris la flûte tout seul. Longtemps, une vieille flûte de bois jaune, chez un marchand de bric-à-brac de la place du marché, était restée une de ses plus âpres convoitises. Il avait l'argent, mais il n'osait entrer l'acheter de peur d'être ridicule. Enfin, un soir, il s'était enhardi jusqu'à emporter la flûte en courant, cachée sous son paletot, serrée contre sa poitrine.
puis portes et fenêtres closes, très doucement pour que l'on ne l'entendît pas. Il avait épaulé pendant 2 années une vieille méthode trouvée chez un petit libraire. Depuis 6 mois seulement, il se risquait à jouer les croisées ouvertes. Il ne savait que des airs anciens, lents et simples, des romances du siècle dernier, qui prenaient une tendresse infinie lorsqu'il les bégayait avec la maladresse d'un élève plein d'émotions. Dans les soirées tièdes, quand le quartier dormait et que ce chant léger sortait de la pièce éclairée d'une bougie, on aurait dit une voix d'amour, tremblante et basse, qui confiait à la solitude et à la nuit ce qu'elle n'aurait jamais dit au plein jour.